Venise. Oui, les vivants sont sourds, et leur langue inféconde ne connaît rien qu'un nom dont il lasse le monde. Mais l'écho d'Italie a mille et mille voix, quand Ravenne et Zara murmurent à la fois, quand la Brenta soupire au branle des gondoles, quand la rive s'endort au chant des barcaroles. Alors le pèlerin s'arrête vers le soir et pense, il faut prier. Le pêcheur va s'asseoir, à Fusine, en sa barque amarrée à la dune. C'est l'heure où, s'affaissant sur la pâle lagune, le flot à l'autre flot dit, sans savoir pourquoi, « Venise, qu'as-tu fait? Je veux gémir sur toi. » Puis, quand le flot se tait, le vieux gondolier chante, et, quand le jour se meurt, la cloche se lamente. Et, comme fait une ombre après la fin du jour, la foule au rialto passe et dit à son tour, « Venise, qu'as-tu fait? Sous tes noires murailles, qui chantera pour toi ton chant de funérailles? » Puis le poète passe après le gondolier, plus triste que le flot, en son pâle sentier, et dit « J'éveillerai cette mer qui sommeille. Ravenne, écoute-moi. Zara, prête l'oreille. Voici, j'avais chanté les paroles de deuil sur Venise la belle au bleuâtre cercueil. Pourquoi le golfe est-il si triste sur la plage? Le golfe cache-t-il un mystère au rivage? Pourquoi la voile au loin, sur l'océan désert, pend-elle au pied des mâts, comme un linceul ouvert? Pourquoi ne voit-on plus, dans ces vagues stériles, la lionne de mer bondir autour des îles? C'est que le jour a fui, puis les ans, à leur tour, entraînant leur limon, ont passé comme un jour. Autrefois d'Attila, quand sur l'air divine, le fléau vint frapper la puissance latine, la lionne de mer cachée en ses roseaux, vers Fusine allaitaient ses petits lionceaux. Et les îles au loin, vers Corcyre et vers Zante, aboyaient dans ces mers, comme une meute ardente. Mais le jour où, changeant de figure et d'esprit, le monde se souvint du sépulcre du Christ, ce jour-là vit bondir sur sa rive enhardie la maîtresse des flots et son peuple amphibie. Sa galère porta vers Rhodes et Sidon plus d'un roi pèlerin. Byzance a pris son nom. Du coup que Dandolo frappa sur le Bosphore, César et Istanbul se lamentent encore. Et son fouet ramena sur son seuil ébranlé le quadrige de bronze à Corinthe attelé. Reine de l'océan, elle était sans rival, quand auprès du Lido ses sœurs orientales la parèrent encore du mauresque turban. Sa citerne s'emplit aux sources du Liban. Dans son palais ducal, les péris d'Arabie bâtirent sous son toit l'Alhambra d'Italie. Toujours environné de ses lions béants, son doge alors montait l'escalier des géants. Puis, balançant entre eux sous sa main qui les frappe, l'Europe et l'Orient, l'empereur et le pape empêchaient que le monde, en sa lutte emportée, ne penchât trop longtemps d'un ou d'autre côté. Aussi, quand Mahomet dans Rome circoncise, pensa porter le pâle, le glaive de Venise, comme un regard du Christ dans Rhodes étincela. Sa cuirasse émoussa les javelots d'Allah. Et, comme au bord d'un nid une aile palpitante, on vit bondir sa rame au combat de l'épante. Puis, quand l'œuvre fut faite et son siècle passé, ainsi qu'un grand faisceau sur l'écume bercée, tout chargé de butin, d'armes, de banderoles, qui revient jeter l'ancre à côté des gondoles, au vent des nations de printemps plus son bord, elle baissa la voile et rentra dans le port. Dans le port, au Lido, muette, solitaire, son ombre en chaque endroit enfermait un mystère. Sur le balcon des 10, souvent les flots meurtris, avec l'algue roulaient des prières, des cris.
Mais du vieil océan rajeuni chaque année, le vieux doge épousait la vague couronnée. Et Venise chantait, assise au bord de l'eau. Il me sera fidèle, il a pris mon anneau. Non, l'écume n'est plus inconstante au rivage. L'abîme ne ment pas quand il baise à la plage. Carthage, Sidon, Tyr ne sont rien que néant. Mais moi je rajeunis autant que l'océan. Ainsi Venise au port chantait sa barcarolle. Alors on entendit la trompette d'Arcole. Et l'on vit sur la grève, au loin, un homme errant, un muet messager qui passait en courant. Et son cheval lassé, qui portait sa fortune, avec son frein rongeait l'herbe de la lagune. Oh non, ce n'était pas un obscur messager qui passait en courant. Sous un frein étranger, son cheval écumait. Pâle était le nuage, plus pâle était la nuit, plus pâle son visage. Sa tête s'inclinait sous son propre fardeau, et la terre après lui sonnait comme un tombeau. Sa main pouvait briser un peuple en son étreinte. Les hommes à son nom étaient assis de crainte, et pensaient, quel est-il? Il n'est point comme nous. Il n'aime ni ne hait comme nous faisons tous, car son âme brûlait ainsi que l'incendie qui se cache au grand jour sous sa cendre tiédie. Seulement, quand le vent balayait dans le sang l'écharpe aux 3 couleurs qui lui saignaient le flanc, ses yeux flamboyaient d'une flamme bleuâtre, comme une lampe antique à la voûte d'albâtre. Et sa pensée alors, de son ciseau profond, fouillait comme un sculpteur le marbre de son front. Sa bouche en aucun temps ne s'ouvrait pour sourire. S'il était jeune ou non, quel mot pourrait le dire? Et de ses premiers ans qui se souvient encore. Les métaux, comme sont l'airain, le bronze ou l'or, dans le creuset durci, connaissent-ils leur âge? Chez lui, joie et douleur avaient même visage. Mais pourtant, si les uns, ou rares ou nombreux, et non les actions, font l'homme jeune ou vieux, quoiqu'au fond de son cœur vieux par les destinées, oui, sans doute, il était jeune par les années. Mais trop tôt des combats l'ardent soleil avait, de ses joies avec creux emporté le duvet. Terrible vendangeur, au jour de vendémiaire, on disait que déjà sur le cep populaire, son glaive avait cueilli le fruit des nations. Mais, quoi qu'il eût d'abord fait en d'autres saisons, ces temps étaient passés, et la terre frivole ne se rappelait rien que la moisson d'Arcole. Or, dès que son cheval eut approché du bord, l'immense mer sourit au messager de mort. Venise dans son cœur dit, « Mon heure est venue. » Et, de son trône vide à grands pas descendu, Venise commença de pousser des sanglots, comme une naufragée en regardant les flots. Et son empire fut comme l'algue marine que l'enfant du pêcheur ramasse à Palestrine. Son vieux lion, au loin, mourant, cherchait en vain le désert de Libye et son sable africain. Les vagues le raillaient, secouant leurs crinières, et les flots rugissants lui creusaient sa tanière. Alors, comme un fardeau vivant que dans la nuit, les doges sous les ponts faisaient noyer sans bruit, 20 siècles en un jour s'engloutir ensemble. Au loin la mer soupire, au loin la rive tremble, la mer berce la barque, et la barque s'endort. Un peuple a disparu. Qui se souvient du mort? Les gondoliers dormaient quand dormaient les gondoles. La brise autour des mâts roulait les banderoles. Pas une sentinelle au canal Orfano ne veillait à cette heure. Et puis l'humide anneau de l'épouse des mers s'est brisé de lui-même. L'océan est si grand et la nuit est si blême. Demain, qui pourra dire, en voyant son azur, ce qu'il cache en son lit quand son lit est si pur? Sous le pont des soupirs, quel œil peut voir un monde
quelle oreille entendra sous la vague profonde sangloter un empire, et, comme les roseaux, les générations se plaindre sous les flots. Les gondoliers dormaient, mais là-bas, sur la plage, un homme était debout qui sondait le naufrage. Et le vent des combats dénouait en jouant l'écharpe aux 3 couleurs qui saignait ce géant. Oh non, ce n'était pas un messager vulgaire qu'on avait vu passer sur la rive. Naguère.